Big head on the real. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Spread thin racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot name. I can't buy me no wetter rain. Rather go and buy ball mains. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Spent thin racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot name. Yeah, I can't buy no bitch no wetter rain. Ooh, rather go and buy ball mains. Ayy. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. My lean cost more than your rent. Ooh, your mama still live in the tent. Ooh, none of this shit be new to me. Nope. Fuck my teacher called tutoring. Odlično, jebeš me, to sam sad uradio i nikad više. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Spread thin racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot name. I can't buy me no wetter rain. Rather go and buy ball mains. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Up young child. Pozdrav ljudi, brat Sifi sa vama, danas sa nama Enad Enzino i Jokad Joksi i danas snimamo Big head on the real. puška challenge, znači danas pucamo sa puškom. Od nema veze, ljudi, nastavljamo sa klipom. Jovana, Joksi, please, ovo mi ono mi da snimiš vađenje pušeke, okej? Dame i gospodo, ej, znaš da imam sos, ej, znaš da imam sos, ej, znaš ti ko je Fox, ej, znaš ti ko je ne sad stvarno. Ljudi, ovo je opasno, ovo je Airsoft Air Gun 5000. 5000. Ovo je, naravno, s ovim nema zebancija, ovo je beba, pum, pam, pum. Također, ja se plašim. Još tamo. Viš, ima je laser. Jovana, snimi laser. Jovana, snimi laser. Jovana, snimi laser. Oj bože, viš, tačka. Laser, tu puca. Viš, jer ga snimala? Da. Odlično. Dame i gospodo, nema potrebe se plašite. Ja sam profesionalac i danas... Da, vidjela sam Da. preko koliki si profi. Okej. Danas pucamo u... Čekaj da se povedem. 5 mete. Pucamo u galete. Pucamo u jafu. Pucamo u prcolenka. Šta ti je be Jovana be? Okay. Ne brani ga be. Jovana ga brani zato što joj se sviđa. Ne da me, Jovana. Srce, opusti se, neću da ga diram. Prcolenko je spašen. Neću više nikad, srce mi moje. Sljedeće je prase, njemu pucamo u šelenku, svinju među oči. To je to. Si dobro? Nisi prekinuo? Ne, se nastavljamo. New girl on the track, she sound better than you. Someone diss me, I don't know, I'm like who. Said I can't stop from that last song, it's true. Galete. Galeta. Ne bude pa nas pogodiš. Pa neće bre, taman posla, ljudi. Može? Broj 1. Ako stavim laser unutra, onda će, ja vidiš. Onda će ga me pogodi. Pogodilo te? Da. Yes! Mislim, strašno. Gucci gang, Gucci gang. Broj 2. Aje, sranje. Snimi me. Nije im ništa. Čekaj me, stani be. A što nismo pucali u srce? Pucamo u srce, broj 2 i ona snimi ga. Ona ništa nije snimila. Jesam. Zebala se. Okej, vidiš tačka u čelo. Vidiš? Vrati se nazad. Okej, 3, 2, 1. Ne, nisam repetirao. Jovana, snimi me, Jovana. Repetiramo. Vi ste u zaštitu, 3, 2, 1. Čekaj! Imamo hit! Molim vas, da se usnimi! Bubuljica, nijemo ništa! Ajde opet. Jovana, snimi mene. Molim vas, broj 3. Svinji pucamo u čelenku. Njega ne treba, njega treba. Okej, Jovana, snimi mene. Čekaj, ja da stanem iza. Pucamo svinju, ne mene, onu svinju, može. Joko, vidiš tačku na čelenku? Ne, vidiš? vidim. 3, 2, ne, udaljite se, puca u vas. Okej? Ne toliko se udaljiš, Jovana. 3, 2, 1.
Pogodili smo ga u bradu, obrijali smo ga, molim vas da se snimi, Pomeri se. odlično, rana, evo vidite tu. Tu, ništa se brini, mala devojčice, tvoja svinja je u redu, u redu mala devojčice, evo ti ukras da odneseš do Deda Mraza, će dobiješ bombonu. Bušimo voće, dođi. Pomaranđa! To? Limun! Može? Limun bušimo. Uključite lasera, može? 3, 2, 1. Bravo. Ladno mu nije ništa, be. To nije ga ni pogodio. Pogodilo ga, be, odbilo se. A evo, rupa. Gle. Šta? Nemojte dirati. Lice, dio smo ga! Ljudi, ispušili smo nešto! Daj, Evo da je vidim. odlično. Ali Jovana, možda me snimiš lepo. Ljudi, ispušili... Ne mogu 2 puta, vidiš. Ti si kriva. Idemo dalje. Ljudi, šta želite još da pušimo? Pišite u komentarima. Tvoje dupe treba da izgleda. Ljudi, Ena, dođi ovde. Nećeš to da uradiš. Stani pored mene. Ne, nećemo Ene na dupe. Moje dupe ćemo bušati. Ne. Ena, daj mu ovo, ti podarim pušku da mi pucaš u dupe. Dami i gospodo, rekla je da u sebi. Ovdje imaš laser i pucaš mi u bulju. A Joko, hoćeš ti? Pogledajte u mene, jedan i drugi. Osmeh. I šta sad da radimo? Slikala sam. Molim vas, ja da se snimim, ja sam bitan. Moja bulja je ovdje na liniji, ne njena. Može, 3. Ne, ne smem. Stavi da se pomeri. Stavi da se pomeri. Ja mi nije čuo po dupe. Nije. Ajde, pucaj, Jovana, jao! Ajde, pucaj! Nismo snimili. Kako breno nisi snimila? Ajde, pucaj u bulju ovdje! Ljudi, bulja, ajde! Ajde! Jeee! Aplauz jedan za našeg sniperistu, aplauz molim za moju bulju. I ljudi, to bi bilo sve za ovaj klip. Ovo je Puška, ovo je Ena, ovo je Joka, ovo sam ja, brat Cifi i ništa se ne menja, sve ostaje isto, dame i gospodo, 3, 2, 1. Samo treba da promijenim ime. Idemo, da, hoću promijenim ime, ali borimo se za to. Ok, ljudi, idemo, Cifijev legendarni out, spremni, 3, 2, 1. Out. Opet. 3, 2, 1. Ne da prdneš ovo. Ne veze. Out, motherfuckers. Pum! Ooh, new girl on the track, she sound better than you. Someone dissed me, I don't know, I'm like who? Said I cashed out from that last song, it's true. And yeah, I just spent your whole rent on some shoes. I hit the club and I'm leaving with 2. Verified cause all these checks that I blew. New girl on the track, she sound better than you. Someone dissed me, I don't know, I'm like Odlično, odlično, jebeš me, to sam sad uradio i nikad više.